O se polokalame tatou te fetufaai ai i le tele o mataupu aoga aua le atinae o tatou aiga. O lou finagalo e taua faatasi ma so matou manatu e fesoasoani lea aua se lumanai manuia o tatou aiga ma lotoifale. Manatua le polokalame Toe Tepa i le Aiga faatasi ma au Eti Fuimaona McCarthy i aso lua o vaiaso taitasi nei i le 10 i le taeao i luga o le Radio Samoa 15.93 Amo. Ia, talofa lava, e maualuga lava le viiga o lo tatou Tama i le lagi. Faafetai i Lona alofa ma Lona agalelei, o ia taitai mai ai foi lo outou soifua ma lou ola, ua maua foi lenei taeao matagofie aua se faaopoopoga o tatou polokalame masani o le Toe Tepa Lea i le Aiga. Le le agaga faaaloalo tele lava e ofo alofa ma faafeiloai atu ai paia maualuga o le tatou atunuu i tupu ma ee, ia aemaise foi le aufaigaluega paia a le Atua i so o se fatafaitaulaga, o lo o talaiina le talalelei i Iesu Keriso ma auauna ai. Paia maualuga o tatou atunuu i nai tuaa sinasina, i matua, i tamā ma tinā matutua, o tamā foi ma tinā i totonu o aiga, o alo ma fanau, e le gata i totonu o Niu Sila nei, ia faapena foi ona ofo alofa ma faafeiloai ma le faaaloalo tele lava i lo outou paia o lo o mafuta mai ma silasila mai i atunuu e mamao, aemaise foi o le tatou atunuu pele o Samoa. Ia o fea lava o e mafuta mai, silasila mai ai, faafofoga mai ai, ia e viia lava le Atua, o le alofa lea o le Atua pei ona ou avatu, e viia lava e le faaitiitia lona viiga i aso uma, aemaise foi i taeao faapenei ae le i amataina le tatou polokalame masani. Faafeiloai foi ma le faaaloalo tele lava i le paia maualuga o le tatou atunuu nei taeao i totonu o le tatou atunuu nei o Niu Sila. Malo lava le galulue, faafetai matua, faafetai aiga, pei lava o le upu o se lilo nei lava polokalame e tulituliloa lava le manuia o aiga. Faafetai ou te talitonu ua sui foi le tau, ua malulu foi, ua i ai foi nai suiga ma faigata tapenaina o outou aiga ma o tatou fale i taeao aua le o atu o fanau i aoaoga. Ia aemaise foi i e galulue e le faigofie, a o le tatalo lava faafetai, faafetai tele i lo outou agalelei, ia ma le faatinoina foi o outou tiute i totonu o aiga, moliina o le fanau i aoaoga, ia aemaise foi o e ua usu atu i galuega, mo e foi ua foi mai i le fale mai feau ma galuega i le po anapo. Faafetai, faamalo galulue, tatalo foi ia pei lava ona avatu foi se fesoasoani ia te au nei ia i tatou e nofo fale. Ia, vaai tamaiti ne i pisa, ae se i fai se malologa a le na galue, po o le tamā po o le tinā, ia ae vaai ia maua se taimi toafilemu mo le na galue i le po anapo. Ae faafeiloai atu, e faafeiloai foi le mafai ona faagaloina lo outou paia ma le mamalu o mafuta mai i atunuu e mamao, ia lava le atunuu o le lalolagi o e mafuta mai ai, faafofoga mai ai, silasila mai. Malo le soifua manuia. Atonu ou te le iloa i lo outou foi atunuu o e alaala ai, po o mafanafana, po o pei o matou nei ua amata ona sui le tau. Ia ae ui ina sui le tau, ae o le mea moni, e le suia le alofa o le Atua ma Lona agalelei i lou aiga ma lou aiga. O le mea lea tatou te fiafia ai, e fesuiai le tau ma tulaga uma, ae fai mai o le Atua e tumau, ananafi o le aso, ia e oo lava i le faavavau. O lea e momoli atu ai le tatou faafetai i le Atua pei lava ona avatu i le amataga, e faasilisiliina, faateleina le viiga o le Atua ona o Lona alofa mo i tatou uma lava i o tatou aiga. Ia, e le mafai ona ou alu loa pei lava ona ou avatu, e faafetaia lava faaeaina o tatou aiga, po o Niu Sila nei, po o atunuu e mamao, o fea lava le atunuu o lo o outou alaala ma papaaao ai, faamalo lava o outou pisinisi, o galuega lelei uma ua manuia ai. Atonu o lena ua outou silafia o aso lua taitasi ua te tautau ai ia galuega uma ua faaeaina ai outou. Ia faamanuia le Atua. O le sailiga malu, ae le finagalo le Atua ina ia tatou paie, pei ona i ai foi le vavega a le Atua o taleni e tufa mai, mai aua le tanuna, aua le tanuina le taleni. ae faaaoga. Ia o manuia na na tou te silafia. Ae mai lava ona o le polokalame a le Tuatepa i le Ai, e le mafai ona ou tuuina ai pe faagaloina, ou te momoli atu le faamalo. Nisi foi o aiga lea faatoa tau amata, lea faatoa tau amata ona e mafaufau, pe o lea faatoa amata le pisinisi, ia lototele, talitonu, e mai lava le upu a le Alii e mafai mea uma i le Atua. Ia, ae faafetai tele, faamalo tatou atunuu, ia aemaise foi, le mafai lava ona faagaloina. E ai nai o tatou aiga o lo o ufitia i le ao pogisa, ona o le valaau paia a le Atua. Ae tau ia ina ia faamaise le Atua ma i ai lona filemu. Taitai i outou aiga, faamafanafanaina outou sauniga i totonu o Ekalesia, po o le faimalaga atu po o le faimalaga mai. E manuia mea uma i le alofa ma le agalelei o le Atua, a ia faamanuia ma faamafanafana le Atua. Tulaga masani o le polokalame e faitauina le Afioga Paia a le Atua, ona amataina ai lea o le tatou polokalame. Aua ne i ia te i matou, le Alii e, aua ne i ia te i matou, a ia tuuina atu le viiga i lou Suafa, ona o lou alofa ma lou faamaoni. Se a le mea e fai mai ai nuu ese? Oi fea o i ai lo tatou Atua? A lo matou Atua o le lagi lava ia, ua faia e ia o mea uma ua ia finagalo i ai. Se a se mea ou te taui atu ai i lou Alii lou Atua? Ona o lona agalelei mai uma lava ia te au. Ou te avae le ipu o le olataga ma ou valaau atu i le suafa o le Alii. Ou te avatua i le Alii i luma o lona nuu uma lava o mea na ou tautō ai. E silisili le manatu o le Alii lo o le oti o ona tagata amio atua. Ou te aioi atu le Alii o lau auauna lava au, o lau auauna au nei. Ou te fai le taulaga o le viiga ia te oe, ou te valaau atu foi i le suafa o le Alii ma le faafetai. Lagona lea i le polokalame a le Toetepa i Aiga i lenei taeao. Muamua lava ona faafetai i le Atua, aua o le Atua o aiga, o ia o le matai e taitai i lou aiga ma lou foi aiga. Ia viia lava le Alii a o le i amataina le tatou polokalame. E tatau ona afea le mamalu o le Alii, faapaleina pea lo tatou tupu aoao. Ia o lenei taimi, o le tatou polokalame foi lenei o le Toetepa i le Aiga i lenei vaiaso sa. Manatu atonu e le o toe po se lilo i lo outou silafia ma lo tatou iloa, Aso Sa o le Aso Sa o Tinā. E manaia tele, atonu e, ioe, e faailogaina e ta'u lava o le Aso Sa o Tinā, e ao i lenei foi Aso Sa faapitoa i le lalolagi atoa ma tatou foi Niu Sila nei ma nisi foi o atunuu o lo outou faafofoga mai foi. E tāua tele o lagona i lenei taeao ia te au. Ia, e taumafai lava ina ia faafoi le viiga i le Atua i Lona agalelei, o ana tapenaga i o tatou aiga, i lea fale ma lea fale, o tonu o Ekalesia, ou te talitonu mo i tatou uma lava, e le gata i tinā, a o tatou o matua, o tamā, o tinā, tulou lava e oo lava tua asinasina i tatou matutua, i lou lava foi tagata. Ae atonu o i tatou uma lava, e i ai se fatu taua na totoina e lou tinā ma o tatou tinā i outou finagalo. E oo mai i le taimi lenei, o lo o e tauaveina pea. O le a i ai se taimi mulimuli ane ona talaina lea o le tatou laina, ona o le Aso Sa foi o Tinā i lenei vaiaso. Faapena foi la ona tapenaina ai nai meaalofa mo tatou polokalame i lenei aso. Ia ae o le tatalo lava, ia i ai se taua o le polokalame Toe Tepa le Aiga o le faanaunautaiga ma la'u lava tatalo. A maea se polokalame i aso uma, afai lava e i ai se tagata e toatasi na oo atu i ai le feau a le polokalame Toe Tepa le Aiga ma aoga i ai, e viia ai le Alii. O lo'u lava lea faanaunautaiga mai Aso Sa taitasi. O le aso o tinā, atonu pei ona ou fai atu ailoga e i ai se tasi o i tatou, e oo ia i tatou matutua, e le o manatua se fatu na toto e lona tinā. i lona soifua ma lona ola. O a lava laasaga o le soifuaga ma le olaga na i ai, a i ai lava se mea taua, se mea lelei, se aoaoga aoga o lo o e tauaveina, faapena foi ia te au. O le tele foi la o nisi o fatu lelei na totoina, e le gata i lou tinā, ae o tinā o galuega. A, uiga o lenei aso, ou te manao foi le, ou te faafetai i, tulou lava e le o faapea o fai atu nei ona o au o le toalua o le faifeau, leai. Ae ou te talitonu o le tele foi o i tatou na aiaina lou finagalo ma lou loto, na toto le fatu, tele i totonu o Ekalesia mai aoaoga a faletua o faifeau, faletua o tausi Matagaluega, faletua o sea, faapena o Ekalesia Kerisiano uma lava. Na i ai le sao tele o faletua o le aufaigaluega na taitai ai lo outou soifua. O le faataitaiga ia te au, e le gata ua pei ona ou avatu o ou matua na tausia a'u mai lou laitiiti, o le faifeau, le susuga ia Faaiuaso Tulele ma le faletua le tinā ia Eti. Ia, o i laua sa galulue i le Ekalesia i Faatoia Alamanu. Na ou ola ane lava la au foi, o aoaoina le talalelei, ae ina ua maliu si ou tinā ma ua malōlō lou tamā mai le galuega a le Atua. Ae na faapena ai ona valaauina le susuga i le faifeau ia Malele Pitoitua. O ia lea o le matou faifeau i lou ola ae i teineitiiti talavou i totonu o Faatoia Alamanu. Ae ou te manatua le faletua o Fanolua Malele. Le uiga la o lau tala, e tele le fatu na toto e le faletua o le faifeau lenei o Fanolua Malele i lou olaga. E ou te manao la i le taeao nei, I just wanna acknowledge o tinā, te manatua nisi o tinā o le talalelei. Na i ai se fatu o toto i totonu i outou finagalo ma le soifuaga ma le olaga nei. Ou te manatua, manao lava e faafetai i lenei lava taimi, tasi o tinā i totonu o lenei atunuu ou te manatua, o le faletua i le susuga i le Toeaina ia Feleni Ete, tele tausaga o galulue i totonu o le Ekalesia i Wellingtone, faletua ia Feleni Ete. Atonu e tele nisi ua aiaina, e le o se viiga, a o le uiga o lau tala, e i ai le fatu na toto e le tinā ma totonu o le galuega e oo foi ia te au pei ona avatu, le tinā ia Fanolua Malele, o lou tinā i totonu o le Ekalesia i Faatoia o le Manu. Ou te manatua lenei taimi, ona acknowledge faafetai foi le tinā ia Funaki Pelu Tuai, o se tasi o tinā ua malōlō foi. Ua avatu tinā ua malōlō, sa galulue i le Ekalesia Ranui PIC, na amataina foi lea galuega i Aukilani nei. Tele tinā, atonu e faapena foi le faletua o le toeaina ia Laki Slade, le faletua ia Terry Slade, ma malōlō manumalo. Ae ou te talitonu e i ai ni fatu na toto e nei tinā i totonu o Ekalesia, ou te le iloa uma suafa. Ae ou te faafetai ai ona o galuega lelei. Manatua foi le faletua ia Ene Lilia, ia Lilia Sagala. O le faletua i le susuga i le toeaina ia Ene Sagala. Ae ou te manatu foi e tele foi se aiaina e lenei foi tinā ia Lilia, o le Ekalesia ma le soifua o alo ma fanau, aemaise i totonu o le galuega. O lenei taeao, pei ona ou avatu tatou faafetai i le Atua, na e faaaogaina tinā e le Atua. Manatua foi le oo atu o le talalelei Sapalii, o le tinā foi ia faafeiloai. Lea tou te silafia le talalelei i le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa, tatou faafetai ai. E le o se viiga o tinā, ae i ai valaauina o tinā tāua mai le Alii. Na e te faafofoga mai, aemaise lava lou tinā, o le meaalofa a le Atua, e faapena ona ia aumaia mo oe, faapena ona e soifua mai ai. E i ai le fatu lenā na aumai e le tinā ia te oe. Ua ou faamanatu ona o le vaiaso o tinā, ioe, e tele lava taimi, e leai se afaina, e le o faapea atu nei aua ne i faia ni meaalofa. Na leaga o le tāua lea e faailoa ai le fiafia. A o le uiga o le tala, e, ou te manatunatu paga le tele o lenei meaalofa ua aumai e le Atua, e tauaveina pea, a, O se tasi o mea taua na ou maua mai foi i le tinā lenei o Fanolua, o le suisui. O ina foi na tāoaoina ai le suisuiina. Manatua i ai ia suega a le aoga faifeau, e le gata i mataupu o le Tusi Paia. Ia, ae i ai le suisui. Ina foi na ta iloa ai suisui le pu faamau foi lea e tuu i ai le faamau i le ofutino. E, o nā mea uma na aoaoina, o le sui fai mai e ese le sui foi, suisui foi lea na ona tuitui loloa. Ae i ai le suisui faalaau suisui, e pei o le ai a le laau suisui. O nei mea uma pei ua ou manatua, o totonu o le aoga faifeau ma galuega a tinā valaauina e le Atua. Mea lea ua ou faalauaiteteina ai nai nisi o tinā, kei foi le faletua o le susuga i le faafeagaiga na galue i tausaga e tele i totonu o le Ekalesia EFKS i totonu lea o Grey Lynn, taimi foi ua tuanai atu nei. Faafetai foi i lenei faletua pei ona i ai lana galuega e tele, o ia sa faiaoga i le Iunivesite i Aukilani. Ae tele foi lona sao i le galuega i totonu pei ona galulue ai ma le auauna i totonu o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa i Grey Lynn. Tele fatu lelei o lea ou te iloa i teine talavou mai lenei Ekalesia ona o galuega e faapenaina foi la e oo mai i lenei taimi. O ai lava foi, o i latou nei ua ou avatu e ua malōlō mai, ae toatele le aufaigaluega a le Atua o lo o i ai i totonu o le galuega a le Atua i lenei taimi, o lo o faaauau pea latou galuega. Faafetai i faletua ma tausi o matai o aiga. E faaauauina foi la outou galuega i le aiga potopoto. Talitonu lava o le valaauina ma le tofi o le tiute o le faletua o le tausi i totonu o le aiga potopoto, lo e fofogaina, o lo o e i tua atu o le matai o le aiga, le tamā o le aiga, o lo o faapena ona e faufautua ai. O lo o e faamaopoopo mai foi o totonu o lo outou aiga i tinā talavou ma e saunoa, ma e tuualalo i ai, ma e fesoasoani i ai. Faafetai tele i tatou tu ma agaifanua a le tatou atunuu i tulaga uma lava, atonu o lena e fai outou. Faafetai tele lava. E le gata o tinā uma lava. Faafetai tele tinā. E i ai aoaoga lelei na na ou avatu i lenei taimi. Tufa avatu lava nai fesoasoani ia mo tinā o le Afioga Paia a le Atua. E tele le alofa o le Atua. E i ai le tinā lea atonu ou te fiafia lava au ou te tautala pea i ai. O le tinā lea o Litia. O le tinā nei o Litia, manatua o le valaauina o Litia e tele le loloto i ai. O sa le talitonu i le Atua. Ae peitai ane o ia na agalelei i le aposetolo o Paulo. Faaafe Paulo i totonu o lona aiga. Faapena ona taitai mai ai foi e Litia lona aiga i le Alii, ua avea o le aiga o le talalelei. E taua tele o lo o aoao mai ai. Amuia lenei tinā, auā na avea lona matau i le Atua, na faapena ona aiaina ma fesoasoani ai foi lona aiga, ma auauna ai i le Alii, a ua avea o le fale mapu i ai le auauna a le Atua ia Paulo pei ona tusia i lana Afioga Paia. Ae na faaafe e Litia le Alii i lona fale. O le fesili mo i tatou i le itu faaleagaga, ua e faaafe le Alii i lou fale? Le uiga o se faamatalaga, ua e faaafe le Alii i totonu o lou loto? Amuia Litia na ia faaafe, e le gata i le faaafe o Paulo ma le galuega i lona fale, o lona aiga, le fale faaletino, a ua ia faaafe foi ia le galuega paia ma talia le Alii i totonu o lona fale, o lona loto. E toafia nisi o i tatou tinā o lo o faapenaina o le faamanatu o le polokalame a le Toe Tepa i le Aiga i le itu faaleagaga. Ua e faaafe ea le Alii i totonu o lou loto? Fai mai le aoaoga a le Tusi Paia, o lou tagata ma au nei tatou, o malumalu ia o le Atua e afio ai. O fai a tatou galuega ma lou faaaloalo tele, e oo foi ia te au. O se luitau tele lea i lou foi tinā ma lou faaaloalo tele ua tau atu. Ou te taumafai e ou manatua e le gata ua ou faaafe le Alii e avea mo ou Alii ma ou Faaola, ae ou te taumafai ma le loto tele ma le faamaualalo i le Atua, fesoasoani mai, ia maua le loto tele e nofo ai le Alii Iesu Keriso i tatou o malumalu o le Alii. Faaafe lou tinā le Alii i lou loto, ia avea o ia mou alii ma faaola. Ia o lau tatalo i lenei aso tinā, avea lenei aso tinā o le talogologo atu a le a le polokalame Toe Tepa i le Aiga, faaafe le Alii i lou loto, faaafe le Alii i totonu o lou aiga, ia avea oe o le tinā e tausolomua, e te faapena ona susulu atu lau lamepa, o a uma lava pei ona ou avatu, muamua lava, faamuamua le Atua i mea uma pei ona tatou taumafai pea e faia i le olaga lenei tatou te i ai. O nisi o tinā ona o le Aso Sa o Tinā, ae na ona ou avatu se faataitaiga i nei lava taimi. O se taimi mulimuli ane, e tatalaina, faamolemole lava lau susuga Tiatia, ona o lo o i ai se taimi e fia tatalaina ai le tatou laina, ona tusiina lea i lalo o suafa o e valaau mai, ona faiina ai lea o se tatou sei mulimuli ane, o le tapenaina i nai meaalofa i nei foi aso, e lua a tatou prizes tai $100, ia, o le a seiina i lenei aso, ia, mo le aso o tinā. Ae o le a taimi mulimuli o le a, ae se i toe fai atu lava lau faamatalaga lenei. Ae o le lagona, o le tasi o nisi o tinā ou te fia aumai ma le faaaloalo tele e fafagu mo i tatou, o tinā e matatau i le Atua. A, e, e matatau i le Atua. E tau i nisi o taimi tatou ioe faafetai ma le faaaloalo, tatou te iloa le Atua, ma o tatou tinā e lolotu. Ae i nisi o taimi tatou te o ese mai ai i le finagalo o le Atua, ona ua tatou fefefe pe ua i ai ni luitau feagai ma i tatou. Ou te fia aumai ai tinā e toalua, le Afioga Paia a le Atua, ou te talitonu mo nisi o silafia, ae ou te faamanatu i le, o le tinā o lo o i ai i totonu o le Afioga Paia a le Atua i le tusi a Esoto o lo o faamatalaina ai. O tinā e toalua o la suafa o Sepela ma Pua. A, o le tasi o galuega e sili ona tāua i le olaga o tinā Samoa, e i ai tinā faatosaga, a, o i latou pei o latou ia e i ai le taimi i aso ua mavae, i oo lava i lenei taimi o lo o faatinoina i totonu o falemai. A o tatou i Samoa i aso ia, e i ai tinā ave i ai e le Atua le poto ma le atamai, faatosaga, tulou lava, e faapena i taimi e fananau ai pepe fou. O tinā la nei e toalua o le a oo atu i le taeao, tonu le Afioga Paia a le Atua, o Sepela ma Pua, o ni tinā faatosaga. Ae na poloaiina i laua e Farao, a, poloaiina e Farao ia tinā faatosaga lenei, ina ia fasiotia uma ia tama tane a Eperu, a. O le tala lea i totonu o le Afioga Paia a le Atua. A o le mea o le matagofie o lenei tala, e le i fefefe tinā nei. Na faatuatua tinā nei i le Atua. La te le i usitaia le faatonuga a Farao e ui o ia o le tupu saua. Ae na tapena e tinā nei auala faasaoina ai tamaiti Eperu, o na i totonu o le Afioga Paia, faitau i ai le tusi a Esoto, o lo o i ai le faamatalaga i nei tinā. O le lagona i lenei taimi, ia avea i tatou o Sepela ma Pua. Aua tatou te fefe gofie o a ni mea e faafefe mai ai tagata i tatou. Tatou te uia ai i ala, tatou te le tausia ai le finagalo paia o le Atua, ma tatou o ese mai ai i le talalelei a le Atua. A ia loto tetele, e le i fefefe tinā nei i le tupu o Farao, ae na lalaveaʻi pea i tama Eperu. Faapena i tatou, e i ai taimi e luitauina ai i tatou i le lalolagi lenei. Faamanatu o polokalame a Toe Tepa i le Aiga, ia avea oe o Sepela ma Pua i totonu o le lalolagi o lo o tatou i ai nei. E to, o le te, paga le matagofie o le alofa o le Atua. Totonu o le tusi o Faataoto 31 o nā pei ona talanoa i ai lenā vaiaso ma se tasi o faletua i le tele o le alofa o le Atua. Mai e tulai mai lana fanau ma faafetai. Faitau ia i lenā tusi pe afai e te le i faitau muamua i ai. Ae ua ou aumai nisi o tala o le Afioga Paia a le Atua, o lo o aumai ai aoaoga tāua mo i tatou tinā. Faaafe le Alii i totonu o lou fale. Faaafe lou fale faaleagaga o lou loto, ia nofo ai Iesu e lapatai ia te oe ma taitoaluaina oe. Aua e te fefe pe a i ai alii o le lalolagi nei pei o Farao E le i usitai i ai Sepela ma Pua na faatuatua ma faia le finagalo o le Atua. Ae viia le Alii pei ona ou fai atu, o mea uma lava i le tele o aiga, o le tinā na ia totō le fatu muamua i lana tama, tatou uma lava. Ae pei ona ou avatu, manao foi e faafetaia le aufaigaluega a le Atua pei ona faafetai i le taimi o amata o nisi o faletua i totonu i Ekalesia, tō le fatu ma lau faafetai i lenei aso, ou te manatua ai lou tinā faaleagaga, fanolua malele, tausaga e mavae e tele, na ia aoao ai pei ona avatu o le suisui, le gata o totonu o le aoga Aso Sa, ae o tulaga uma pei o na tulaga i aso o tuanai. Ia lea ua soifua ma ola mai, e manatua e le galo. Tinā atonu o lenei foi vaiaso, a o e faafofoga mai, aoao le fanau. Talitonu mai, pei ona e manatua aoaoga lelei a lou tinā, e le galo ia te oe, e faapena foi ona le galo i lau fanau, o aoaoga o lo o e faia mo i latou. Tuu atu i lau susuga Tiatia, tatou faasalalauga faapisinisi, faamolemole le tatou atunuu valaau mai, o lo o tapenaina tatou meaalofa e lua, tai $100 mo mulimuli ane o le a faia le tatou see. Ae o le polokalame lenei aso valaau mai, o ai se tinā Tusi Paia e te finagalo o aoao ia te oe? O le a foi se mea taua na aoao e lou tinā, po o le faletua o le tou faifeau po o ai lava, lo e tauaveina? E mafai ona tatou fetufaai pei lava ona masani ai, ona o tatou polokalame a le Toe Tepa i le Aiga, toe faatepa ai le manuia o tatou aiga, lo o i outou aao ma o tatou lima tinā. Faafetai Tiatia. Talofa lava, I'm Wera Nulitia, husband, dad, brother, and personal trainer. Every 90 minutes, heart disease takes one of us. When it does, the effects are felt far and wide. That's why I want to help our Pasifika mothers and fathers become the healthiest version of themselves, not just for them, but for their families. By making small changes, we can all keep our hearts strong for those that need us. Stand strong for your friends, family, and community. Check your heart strength at heartfoundation.org.nz/standstrong. O e silafia mea e faatino e mafai ona e umia ai sou falemotu i le lumanai. Afai foi o i ai sou falemotu, o e silafia e mafai ona faatino nisi o fuafuaga e faaaoga ai le equity o lou fale. Aua ne i e misia le polokalame o le malu i fale i afiafi o Aso Lulu taitasi i le 10 e tea ai le 4. O le a e silafia ai auala e mafai ai ona e umia se falemotu i le lumanai ma auala e faaaoga ai le equity o lou falemotu e faatau ai se isi ou fale. Le polokalame o le malu i fale i afiafi o Aso Lulu o vaiaso taitasi, 10 e tea ai le 4. Beta Drive Doctors i le taulaga faatau i Māngere, faapea Manurewa. Mo le vaaiga o so o se gasegase pe a manaomia. E faatino ai foi ma tui puipui o le fanau iti, o tui puipui le Koviti-19 mo i latou e 16 tausaga ma luga atu, faapea ma tui puipui o le flu. Valaau le telefoni 257 8598 mo sou avanoa e faatino ai nei auaunaga. Ofisa fomai i Māngere i tafatafa ane o le McDonald, a o Manurewa i tafatafa ane o le faletusi po o le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Ia, faaopoopoga o le tatou polokalame o le Toe Tepa i le Aiga. O lea ua tatalaina le tatou telefoni e mafai ona e valaau mai ai. Tapenaina le polokalame ni meaalofa tupe tai $100 se lua. Valaau mai e faaalia sou finagalo. O le a se upu na aiaina ai oe po o totonu o lau Ekalesia le tinā galuega, po o lou tinā foi, po o oe foi le tinā, e i ai sau faasoa i lenei taimi, ia valaau mai. Ia, talofa lava, o le tatou valaau ua i ai i luga o le laina. Talofa. Tia, talofa. E le o lagona atu Tiatia ma le faaaloalo lava faamolemole. Talofa. Malo. Talofa lava. Ia talofa lava lau afioga, lau afioga Faletua Eti. Ia le suafa ma le faaaloalo. Talofa lau Afioga Faletua Esi, po o maua ma. Saunoa. O le suafa faamolemole. Ia, o Selina. Ia. Selina. Ia saunoa ia oe le tinā. Ia, o manaia le tatou mataupu lenei taeao, faalogologo atu lava ma le totoa, ia o au. E tele lava se aoaoga na aoaoina ai foi au i Samoa ae ou te le i sau i le i le matou foi nuu, ia i si ou tinā faaleagaga o Atalua ma Situfu i Nofoalii. Ia, aua o, o, la, o laua sa ou nofo ai ae ou te le i sau. Tele lava se aoaoga na aoaoina ai foi au i le faiga o, o pei o, o faiga o, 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 o feau. O taimi na, o la e ou te laitiiti pea faatoa 10, 16, 17 ou tausaga, o 19 loa ou sau nei. Ia, ae i lena taimi na aoaoina ai foi au i le auliga o, o Pelaue, e ese foi le, le auliga o Pelaue, o le gaugauliga o, o, o laei o faifeau, ia, o, o, o tino, ua kailoa uma ai lava la ia faiga o, o ituaiga o, o faiga o, o auli o eseese ma le faiga o ofu, ia, ma ie faitaga ma mea uma faapena na aoaoina ai foi au. Ia, ma le atoa ai la i faiga o feau lea i pe a o atu ia faifeau a aoao malua i tua i Aso Sa e lauga, ia, ua tailoa foi mea e tatau ona fai. E le gata i lea, e i ai aso na ou asiasi ai i Savaii i le aiga o si ou tama i Papa i Sataua, i si loomatua la le faifeau lea sa i ai o Simolo ma Reupena. O lena loomatua, oka se manaia foi ia o aoaoga o suisui, ia, o mea uma na fai, o suiga o pu faamau o ofu, o suiga o tagaaluga, o i ina na aoaoina ai ta ita i le taimi foi matou te o i ai e asiasi ai i se faifeau. Ia, e faapena foi la lou tinā, o lou tinā, ia ua ou iloa ai ua ou sau nei, nei faapea e o tala moni lava, ua ta iloa ai lalaga ia fala o ietoga, mea uma lava, o le, e leai ma se mea ou te le iloa fai, o le laulau, o le, o le laulau le e ai ai, o le, o le, o le ie ninii foi la lea le e lauie maoi. Ua ou iloa uma lava le leaga i luga o le papa, ia ua ou iloa uma lava, o, e oo i le faauluuluga, mea uma na na taaoaoina mai Samoa o ta sau, e oo i le, mea lea o le ato e fue ai le umu, mea uma lava faapea faa-Samoa, ia e leai ma se mea ou te le iloa fai. Ai o ou sau loa i inei, ia, e tele lava se aoaoga na tuu mai i lota ita foi loto. Ta te manatua ai latou i nei taimi. A o le tinā lea o mai le Afioga Paia a le Atua, ia o le tinā iā, iā Ruta ma Naomi, o le manaia ia o le o le o le o o le tala iā Ruta ma Naomi, so lea na faavaivai a Olepa, ia a o Ruta lea na faamalosi, a lea na maua faamanuiaga a le Atua i le faamalosi o Ruta ona o le alofa iā Naomi. Ia ae ia Faafetai tele lava. Faapea foi le tinā lea iā le tinā lea iā iā Eseta, ia lea na alu a tapuai i le na fia maua lona manaoga, ia lea na maua lona manaoga ona na sao lava le fale na alu i ai. Na sao lava le fale na alu i ai Eseta o le fale o le Atua. Ia faapena foi la i o tatou loto. E tatau lava ona faamama o tatou loto aua o le malumalu o le Atua pei ona e saunoa. Ia o lau faasoa atu lea lenei lenei itula Eti, ae manuia tele lava le Aso Sa o Tina ia te oe faletua. Ia manuia foi le tou faatiatia o lo tulai mai le foe, ia ae faasoifua ia mo lenei taimi. Ia faafetai tele lava ia te oe le tinā, ia o lea ua faapena foi ona tuuina foi lou suafa i le tatou sei Selina. Faafetai tele lava, moni lava lau saunoaga, o lea ua i ai le isi tatou valaau. Talofa lava. Talofa. O le suafa ma le faaaloalo, Fanny. Faafetai lava e te oe le faletua Eki. Faafetai Ia lava saunoa mo le avanoa Fealofani. manaia lenei aso i upu auā le alo atu mo le Aso Sa o Tinā. Ia, o au o lou tinā, ia, ou te aumaia tinā muamua ia le Tusi Paia o Maria ma Mareta, o laua ia na o e ave teuteuga mau. O au, ia, ua maliu lou tinā, a o galuega sa aoaoina ai au i Samoa, o le lalagaina lea o ie toga ma pola vai tulou, ia ae le gata so o se mea lava. Ia a lea ua ou oo mai nei, ia, pei la o lea foi toatele ia ia faifeau aoao na omai aumai ie o te tano e e a foi sosoo ma fono auā latou amiga a faifeau. Ia, so o se mea e oo foi i lagaga o le ato, e laga e au le ato e ave ai lau umu i o i le fale o le faifeau. Ia pei na o sina au faasoa atu na lenei, lenei aso, tusa ai ma le tatou mataupu ia te oe le faletua. Faafetai tele lava, ia faafetai tele, faamanuia manuia le aso tinā. Ia, Ia, faafetai maua lava, lo soifua faapena foi manuia, le faafetai faletua. tele. Pei lava ona avatu e tāua outou finagalo. Ia o lea ua i ai le isi a tatou valaau, faafetai, talofa lava, Suafa. Talofa, talofa eti. Malo le soifua Atonina. Ia malo foi le faamalosi i le polokalame lenei aso. Ia, o au ia, ou te molimau au ia i si ou tinā na ou ola mai ai lenei lalolagi, o le a le taua suafa o tinā o le Tusi Paia, aua ua lauiloa uma i le tele o tinā. A o si ou tinā na ou ola mai ai lenei lalolagi, o le taimi lenei e le mafai ona galo ia te au. Na ou ou te le i faasoa lava i se isi le mea lea le faatoa ou faasoa atu lava lea eti. I le ou malaga atu i Samoa i le le taimi le 78 lea na mai ai, na ou alu atu laia ua tigaina. O lou tinā ma lona uiga i totonu o si o matou aiga, e aoao matou e aua ne i le, i le va ma ona tuagane ma ona uso, aemaise foi matou le fanau. O ou alu atu lea i le le 98 lea na mai ai. Ia, na sau lea o le, o le, o le faifeau foi lea o le fesoasoani a le lotu pope e asi mai ia. Na oo lea i le Aso Sa ua matou o i le lotu, te i ua umi lau faamatalaga eti. Ae lauga mai, ua taua ai lou tuagane lea lona tolu o matou, fai mai e lelei lava, a o le faalavelave e inu pia. Ia, na matou omai lava lea, ou sau lava au ia ou nofonofo ou te le... Ae sau le isi ou uso lea ua sau loa lou tuagane, o lea la avatu foi, o lea ou te taoto o toe tafatafa si ou tinā, ae saofai le toalua na, fai mai loa lou uso, lana lauga mai le fesoasoani ia te oe, e ese lou lelei ae lou, a o lou inu pia ia, a o la e taotooto aua e le o malosi. Fai mai loa, ia lana tala, au, ia e lauga mai foi ia te au ia, ae le lauga sao ia lana ia Tusi Paia. Ia, na fai ai lava lea o tala le toalua lea, a o lea ou te nofonofo au ia, le oi nofo tatā ea i luga pei e le i mai. Fai mai, ea, a outou faamasino ea i auauna a le Atua, a o le a le mea a le Atua o le a faamasino? Sa sa se isi o outou na tautala i le upu lena, a ua faatonu mai, ia, na faalogo lea, a faalogo atu o la e aoaina ai oe, ia, na faaaoga lea. Sa sa nei ou toe faalogo atu iā outou o outou faia lena tala. Ou fai atu, e, la te aua lavea mai e fua ma au ia leai sau tala o fai. Fai mai, ia na te faalogo atu foi oe i ai, aua ne i lavevea uma ai outou. Pei o le mea na eti o tausaga uma ai aso tinā, e lagona ai lava le mafatia pe a ou mafaufau i si ou tinā, e leai se mea e le faatonu ai matou. Ia e pei o au e matua i le fanau, o lana tala lena ia te au, ia e alofa faatonutonu i nai ou tei, ia iloa foi le ava ma ona tuagane ma ona uso, e le taitai ma se, afai foi se tala a se isi o matou, e le fiafia lava ia i le matou faia fua o ona uso ma ona tuagane. Lea foi la ua matou feola ae matou, ia, ia tailo i ai le au laiti la e nofo solo a o au ia, ua ou iloa lava le matou va e fai ma ona uso ma ona tuagane. Ia ua uma atu latou uma na e matutua ae toe o matou lenei. Ia ua ou vaai atu foi, ua tau ese foi le alu lea ua alu ai, ia ou te nofonofo au ia ma faatonutonu atu. Ae faafetai tele lava Eti mo le polokalame manaia lenei aso. Ia manuia lava le aso o tinā, alofa tele mo oe, faatofa soifua. Tele lava. Faafetai tele lava Atonina, ia manaia e matua sao le saunoaga Atonina. E pei ona aoao mai le tinā, aua ne i, o le a le upu e aoao mai, ia aua e, ae faapena ona ave le mea lelei, a, ia ave se tāua o le aoga o le upu o lo o aumai, ia ae faatea i nuu le aina se faaletonu, ae alofa tele atu. Ia, talofa ua e lisi e tatou valaau. Malo le soifua. Lagi e mama, o le suafa ma le faaaloalo tele lava. O faamaoni. Ia. Faafetai. Ia, faafetai Eti mo le polokalame matagofie i lenei aso. Ia, tai luga le auala, ia au faalogologo atu foi. Ia, lea ua fia fai atu ai foi se sao i le polokalame matagofie. Ia, o te faasoa muamua i si ou tinā o lo o mavalavala ai na auala mai nei lalolagi o loo nofo na ia i Amerika. O se tinā, se aoaoga matagofie na ou maua, o se tinā e le se tinā e mauoa, e le lelei se aoga, ae o le tinā e lima mafola, e loto fo, Alofa. E loto alofa. O se aoaoga e tele mau aoaoga, ae o le mea sili lenā na ou maua mai si ou tinā, ia o lo o ola ai foi au i le taimi nei, o le foaʻi. O le tinā o lo o mamafuta i nei Niu Sila, o si ou tinā e fautua, e faamalosi, e alofa. A i ai taimi foi lea mafatia ai le loto, ia ona ou alu lea ma se faasoa e aumai e ia se upu e malū ai ma maua ai se filemu i lota loto. Amene. O le tinā lona tolu, o le tinā lea iā Hana mai le Tusi Paia. E tele, o le tele e aoaoga na ou maua mai tinā. O le mea tāua o te piki mai tinā iā Hana, o le auala na ia momoli ai lona loto i le Atua e ala i lona manaoga, i le fia maua o se tama. A fa mai o le ai no vaavaai Eli i le tinā ma le auala na momoli ai lona loto. Faapea faitaulaga o Eli e onā. Fa mai Eli, aua nei onā oe i le uaina. A faamatalaina la foliga o le onā, e ifoifo, o e le e ese foi ana taga. Lona uiga, sa faapea le tapuai e tinā iā Hana. O le tagata ua momoli atoa lona loto i le Atua e ave ai lona manaoga. E le i vale le taui, na tali le Atua ma foai le tama o Samuelu i tinā iā Hana. Ona o le auala e momoli ai lona loto. Le faapena foi se aoaoga na ou maua mai ai. Tele taimi e mafatia ai le loto i faafitauli, ae momoli lava le loto ma tuu i le Atua. Faafetai tele lava mo le avanoa i lenei taeao matagofie, faamanuia Eti le polokalame. Faafetai tele lava. Faafetai tele lava mo lou valaau mai pei ona e taua na le taavale o e valaau mai. Ma lou faaaloalo tele lava. A o le suafa ma lou faaaloalo, Tietie ua e maua le suafa o le tinā lea. O Faamaoni. Ia faafetai tele lava Faamaoni. Ia o lenā, faafetai tele lava, e ese le manaia pei ona e taua tinā uma o le Afioga Paia a le Atua. Ia viia le Alii. Talofa lava i le isi a tatou valaau. Talofa. O le suafa ma le faaaloalo tele. O Lilaki. Lilaki, ia, ia, e manaia le polokalama nei, nei aso. Faafetai mo le tuualalo foi ma le faamanuiaga mo aso tinā. A Leinati faamolemole pe fai tutui foi i lalo le leo o lau leitio ona e le o manino ai lau saunoaga ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai, ia faamalie atu. Ia, o talu ai manaia tele le polokalame faapitoa mo le aso tinā. Ia te au la, o lou tinā ona matua sa faifeau le Ekalesia EFKS. Ia aluai aluai, o te ola ifo, ia o loo tosi e laua ma lou tamā matua o lou tamā. Ia le uiga la o lau tala, e o tusa o le uiga o lau tala e tausi ma o sa nofo i Upolu o atu loa i Savaii. Ia o le mea lea sa fai, o te aoga, ae o ma te o ma lou tinā e fai le maumaga. E fai mea uma, fai le atiaina o le aiga. Ona o lea ua faapitoa ia lau ma lou tamā tausiga o matua o lou tamā. Ia, o le uiga la lau tala, o te alu i le aoga pe 3 aso o te aoga ai. A o aso e 2 o le vaiaso, ma te o ma te asamo. Ma te o mai le pō. Ua na o le faapuga leaga o lou tamā e faia ia le tofiga o le lotu. O ia e faia le musika o le lotu e tā le piano, ona ia foi e faia aoga o ia Aso Sa tamaiti. Ia o le uiga la le lea o lau tala, e asamo maua ma si ou tinā, na o le faapuga o le vai e si ou tamā e faatali atu ai maua. Ia, ioe. Ae o le a le o lenā, o le isi aso e lua ai aso o le vaiaso, matou vele koko i le a le aiga e fai le faatoaga. Ia, taimi ngā, ngā 10 kālā, ngā o taimi o pauni. Ia, ngā e aumai ai. O ua aoga loa le i le faalotu a le aoga maualuga a le Faasaleleaga a o kasi mai ai o i Puapua e fai 19. O ua aoga le uma ai lea o au i ngā, o sa o ua aoga loa i Tuasivi. E ka loa le 5 pe ka i o savali atu ai i 9 agai i Tuasivi. E leai se tupe e maua e ou mātua o sou pasese. E o atu uma tamaiti i latou i le pasi koe tuua o le aoga koe omai. Ae savali mai a au. Ou te sau, ia, ke ua fai le tala a, aso ia, e lima vaivai le aiga. E i ai le taimi faatoa ou sau ai, ai aku tusa ta te ai le ulu koe inu ai le le moko le ulu a le ua faavela o le lima vaivai. Ia, le uiga lena la ka i le taumafaiga o aiga, na ou sau lea i le aoga faifaiaoga. Tasi lou tausaga la amata le tausaga lona lua, o le atu sisigafua ae maua lau seleni. A malie atu, o au o ke ae niu, fai le fua maka, o ke alo mai le vaa i o i vaga i le isi itu e fua. Ia, o ke fai faiga fale o olaga lea laga ou fai atu o si ou tamā, ona ia e tu malosi i le ekalesia. Ioe. Ia, a le mea lenā, o ou sola i o i Tutuila, ona ua ou le lava ae niu, fai le fua maka. A le ono masina e le iloa o matua o le tupe na maua lou latuga sisigafua ou alu i le bank, ae fai mai o le tupe Peretania. Ou alu loa i le ofisa e apply ai ia visa i Tutuila, alu atu e lava. Uma sisigafua, uma mea o fiafia foi ia le na malo ai siake i le lou matua la pau, tauvaga pese Samoa o lau fesili, ou savali mai le maketi tuai, ou alu loa i o, so ou le vaa. Ia, ka vili mai ou mātua o ao le i Tutuila. Ono masina na le 260 lau tupe, o koe sau loa, na ea e lou pologa lou ae niu e whakālau niu, fai le fua maka, mea faapea le uiga o lau tala, la e faasilafia le Alii i le taumafaiga o aiga. Taumafaiga ma lou alofa i ou mātua, i le tausiga o mātua o lou tamā. O fea a atua e isi o tinā o Makiasamo, o le faatoa o atu i Savaii i Iva, ia o le mea lenā, e oo mai le taimi nei, ia ua uma nai ou mātua na ou aumai umaga i nei, na ave i Hawaii e lou tuagane ou alu lelei a aumai nei ou te tausiga. A uma atu ia te Faafetai. Ave i Savaii, na ave uma i Samoa na ou fai ai, o le a le finagalo o oulua, o Samoa po o nei ke lua ae fai mai, Samoa, lea na uma atu i nei, au Samoa, le taimi nei uso, si ou faamalie atu, o aumai umaga uso mo tuagane i nei, ku le tagata i vae, lo le tau ai misa i Samoa, ia whāngau, ia ma lākou foi ma lākou taitoalua, ae ko kasi lou tuagane i Samoa, lai le bank, la foi e whea le nguu, vaai le nguu, koe vaai le ekalesia, koe i o langa whāngau uma le malo, koe whaiaoga lona toalua whaku e gofo oe le aiga. Ia o le mea lena lea ua i ai le aiga o au, faalavelave i Samoa, sau le tupe Amerika, Ausetalia, i nei, ae na o le koga ma le faatino o le faalavelave i Samoa i si ou tuagane. Ma le faaaloalo lava ona o le amataga o le manaia o le tatou polokalame lenei aso i le galuega faapitoa tinā mo aiga. Faafetai tele lava Leinati, manaia tele, ia na o faafofoga, ia o ma faalogologo atu foi ma tiatia le matagofie. Atonu o le tatou valaau mulimuli lea, ae ese le manaia o faasoa, matagofie o soifuaga, tele le fatu na toto. A valaau mulimuli o le suafa ma le faaaloalo. Talofa lava. Ia. Faamalie atu. O Mareta lea i luga o le telefoni. Mareta, faamolemole pe mafai tutui foi i lalo le leo o le talaau o lo o fai sigogolo. Faamolemole lava. Ia. O lagona mai. Ia, saunoa, lea ua. Ua manino, faafetai. Faafetai lava mo le avanoa, e le umi foi se tala ona o ia o au ia o si ou tinā o lo o soifua mai le taimi nei, ia e atoa i le tausaga nei le 89 o ona tausaga. Ae o se tinā e tausi aiga, e osiosi aiga, o se tinā e alofa. O lou tinā i le matou o lo o i nei, o le matou ola mai Samoa a o ou laitiiti, sa faiaoga, e na o ia sa faigaluega toafitu matou, ae faiaoga, o lana galuega lea sa ou vaai ai, e uma mai le aoga, tuua mai le aoga ona sau lea, ona matou o lea i le maumaga pe matou te o ia la ua muamua le tamā e tau le koko, matou te savavali uta e tau le koko ia uma o mai i tai. Sau le tinā toe fai le meaaoga, aua e fai meaaoga faiaoga. O le taimi o le pō ua matou momoe, a o le taimi lea ua faatino ana lalaga gafala i asiasiga a le komiti, papalaufala o fala maluō, fala ninii. O taimi e lalaga ai ana fala o le pō, pe uma po o le 3 i le 4 le vaveao e topetope le lagaga o le fala ina ia tā le asiasiga ua uma ana asiasiga. Ae o lana galuega lea na fai le pō, na ma'i ai. Faapenei ua leva ona leai si ou tinā, ae faafetai i le Atua e eseese ana auala. Na o le ma'i foi o le tinā, na toe taitaiina mai ai foi le tamā i le Atua, ma tuu ai lana pia ma lana tapaa. Ua maliu le tamā o le aiga, ae o le taimi lenei, o le malosi o le tinā, o galuega uma, o mea uma, viia le Atua i lona soifua auauna, ma lana aoaoga sa fai ia matou, ua manuia ai matou le fanau. Ae o se tinā ou te aumaia i le Afioga Paia a le Atua, o le tinā Sunema, le tinā lea sa ia, sa ia, o le tinā lea sa ia taliaina le auauna iā Elisala, Elisaia, ma lona auauna iā Kiasi. E le aiga, e le, ae sa ia faaafe ma ia tausi i lea auauna. Ae o le, o le iuga o lea tala, na faamanuia i ai le auauna a le Atua, ma ia fanauina ai se tama, a ua loo matua. Na faapena ona toe i ai le auauna a le Atua, le a maua e oe se tama i le la tausaga, na taunuu ma na maua e le se faamanuiaga tele mai le Atua, ona o lana auaunaga ma lana tausiga i le auauna a le Atua o Elisaia. Ia pau lea sa ou faasoa atu i lenei taeao. Faafetai tele lava Mareta, manaia tele lau saunoaga, tele lou sao, le alofa e le faatuaoia i taimi uma e auala eseese faamanuiaga a le Atua. Ia, o lea ua toe tasi moi lava tatou valaau lea ona o le tatou taimi. Ia, faafetai talofa i le ou valaau mai. Talofa Esi, ou te faamanuia atu ia te oe le lea se sao tinā. O lilia lea, o le faalogologo atu i polokalame. Tai. Le manuia lava le aso sao tinā, ou te manatua si ou tinā, e si faamolemole. Ona o le tumamā, o le tumamā ai o si ou tinā i aso ia. A ua ua failangi lana folauga. O lea foi la ua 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 matua, ua ou lagonaina le lagona fai ai tinā i lena vaitaimi. Ua leva na maliu lou tamā, ae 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 a foi, ae i ai lou tinā, a o lou tinā lena e masani ona ou alu i Samoa aumai ina ua ua maliu lou tamā. Ia na aumai lea o lana mea na e fai mai ia te au, fai mai, ia ae ae matua, ae ola, fai sau fanau. I le taimi na ua toatele lau fanau. Fai mai lea lo matua. O le isi mea e aso o ola i o ola i Savaii, i Saleaula. O lou tinā, e toatasi o ia, ae na te teua uma le matou aiga ma ma fai lou tamā ma ou tei ma le matou aiga atoa. E ese le tumamā o le matua. O le isi mea le matua. O le isi mea le ou te manatua si ou tinā. E faasino au o te, e creative lou tinā e lalaga i e toga me faapena. Ia, na lalaga ia pola vai, pola foi e sisi le fale. Ia, o ou tilotilo nei ai. Ia, sa fai le ma, sa ou nofo ma le tinā lou tamā i Vaituutuu i taimi na o laitiiti. A o te le nofo le ma e sau lou tinā e masani na foi. O manatua lou tinā ona e toaga e tosia le tinā o e le gata i lona tinā a o le tinā o lou tamā. Ia na foi ne na ou alu lea i le isi tausaga mai Samoa. Na oo mai lea i Niu Sila, fai mai lea o lou tinā ia te au. Ua ou alu lea ave i le home o taimi na o faigaluega. Ae o te manatuaina si o tinā, o le mea lena o le le gata i le mamā, a o le lomatua, e pei se agasala pe a e vaai mai o ou nofonofo lea te le alu se se a e masani ai e fai mai o ke alu e le vao ma tele lau ulu. Faafetai lava tinā. Faafetai ma lou faaaloalo lava ona o le tatou taimi. Ua maea foi le taimi o le tatou ae matagofie faafetai tele. Le aso Sa o Tinā ia te oe, Eti. Faafetai tele lava i le sao matagofie o oe le tinā a tuuina mai mo le tatou polokalame i lenei taeao. Faafetai tele lava faafofoga le Atua lau saunoaga, faafofoga foi le paia ma le mamalu o le tatou atunuu i le tufa mai. Ia o le viiga lea o le Alii i le tele o lona agalelei na ia faailoa i totonu o lo outou soifua mo le tatou ola. Ia lau susuga Tiatia, ua e maua le suafa o le ta valaau mulimuli lena? O Lilia. Lilia, ia faafetai. Ia, a tinā, ma lou faaaloalo tele lava e toafitu outou na valaau mai, ke aso foi Vaimalu i Puega ona ua pau lava na le lua tatou faailoga mo lenei tausaga. Ia, a o lea ua i ai outou suafa pei ona valaau mai, Telina, Fealofani, Atonina, Faamaoni, Leinati, Marieta, Lilia. Ia, o outou ia. Ia, o lea o le a tuu atu le susuga ia Tiatia mo le seiina o lea ua manuia e toalua. Ia, e faamalulu atu o taeao, o le aso a taeao, ia e piki ai la outou meaalofa i totonu o le alaleo, pei ona outou silafia le mea o lo o i ai le tatou alaleo. Ia e faapena ona susu ane i ai, ia susu mai i inei i le tatou ofisa lenei, ia aua le tatou meaalofa e fesoasoani atu foi. A o lea o le a faapena, o le a tuu atu i le susuga ia Tiatia e seiina le tatou le ua manumalo i lenei tausaga. Faafetai tele lava Tiatia, faamolemole. Ia, tinā pe mafai ona faamaemaea, a o lea o le a taumafai e tusitusi ia suafa o i latou i lalo, ia fai loa le ta sei faamolemole. Faafetai tele lava. Ia, a o tapena le susuga ia Tiatia mo le tusitusiina o suafa i lalo, ia ma seiina. E viia le Atua, pei ona avatu oka le tele o le matagofie o tele o tinā i totonu o le Afioga Paia a le Atua. Manatua, tatalo tinā, tasi le avea i tou autau a Keriso, e tatalo mo isi. Manatua o le mana o le Atua e auala eseese i tatalo. Manatua le faamanuiaga a le Atua a le tinā iā Hana pei ona taua, le tinā iā Sara pei ona taua, e tele le alofa o le Atua e auala mai. Na fai mai le Afioga Paia a le Atua, o a ni mea mafatia ai? Filipi e 4 fuaiupu e 6. Aua le popole tatou tinā. Fai mai le Afioga Paia a le Atua, aua ne i popole outou i se mea e tasi, ae faailoa atu mea uma i le Atua i le tatalo o le faatoga atoa ma le faafetai. E uma loa ona fai lau tatalo, e faafetai loa, faafetai Tamā ua e talia mai. O le mea moni lea, na ai le Filipi e 4 fuaiupu e 6, tele ia o matagofie o le Alii o lo o faaalia mo le tatou valaauina tinā. Manaia o tinā, pei ona taua, tasi lea vaega o le tūmamā. Tūmamā, e manaia ia ou te masani ona ou faamatala le vaega lea taua. O lou tinā na ou soifua mai ai, o au na vaetamaina le faifeau, a o ou matua Seumanutafa tonu mai pea Lafaialii ma lou tinā o Mesepa. O se tinā tūmamā, pei ona taua e le toatele. O lana feau e tau mai ia matou o matou matutua, faamamā fafo o le fale, o le faleoloa, o luma, o mea uma lava. Fai mai, a o le i ulufale mai le tagata i totonu o maota ma laoa, ae muamua lava vaai tagata i luma o le fale ma fafo. Mai ioe, e faamamā totonu o maota ma laoa mea uma, a ia faamamā foi fafo. Tina, atonu lea ua taua mai e nisi, o le toaaga e faamāina o fanua. O taleni, atonu o le toatele amuia outou, tulou lava o au ou te le i oo i lea vaega o le lalagaina o le ietoga, o tulaga o na ola i faatoia le manu i le tele o le soifuaga, na o aoaoga ma tulaga. Ae eseese o tatou valaauina. O le lagona lea, e tofu le tagata ma lana taleni, o le isi e suisui, o le isi e kuka, o le isi e le falelalaga, tulaga uma faapena, pei ona taua. E manaia ou te ata i le tala a le tinā lea na tau fai mai, ia tulou fai mai, ia ae i luga o le ulu, o tulaga uma faapena. Faafetai, o le alofa lea o le Atua, o lena foi la ua toe tufa lau meaalofa i lau whanau ma whanau whanau. A o lau fautuaga, ma lou faaaloalo tele lava, o le mea sili ona taua, ia tatou aoao i outou alo ma tatou whanau, mai lava i whanau a whanau, ia matatau i le Atua, o le amataga lena o le poto. Mea moni lava lena, ma ia tatou savavali foi, e le na ona tatou fai atu i ai, a ia tatou aoao. Ou te iloa o mea pueata pēlā o upu masani a lenei polokalame, mai lava i le 20 ma ona tupu tausaga talu ai. O oe o le mea pueata, o tamaiti o le mea pueata, o tamaiti o le mea pueleo, o a uma vaega. Mea uma e te faia, tinā ma au foi. Ua avea nei tatou ma grandparents, grandmothers. Ia lea ua seki ka o tinā. Ma lelei, ia faafetai. Avea i tatou o tatou lamepa e susulu, o le fagu manogi e nanamu atu, ia ese le tele o, la tele foi fagu sausau ma fagu faamanogi a tiatia, na oo mai le faatau e lima falelau, ae fai mai le alii, ia avea lava oe tinā ma le nanamu lelei o le alii, ia e faafetai fagu manogi, ae oe tinā, you're the fragrance, you're the fragrance of Christ. E nanamu oe, ia ae viia le alii. Ia, o lea la, tuu atu ma le faaaloalo i lau susuga Ai. Ia. Tatou o e toalua. Le la kia ku kema, le la kia ku kema e lulu whalelei aku ia le, ia le. O lelei, Ioe. lelei.